Rumah Pak RT yang mana sih? Situ ngapain nanya-nanya rumah Pak RT? Mau ngadu ya? Iya, dia mau ngadu, Mil. Emang dia mau bilang ketahuan lo, mau bilang kita sadis, nggak punya perasaan, nggak berperkemanusiaan, iya kan? Ayo, gitu kan emang? Bener kan? Enggak. Terus? Orang saya mau ngajarin Pak Karli jadi sutradara kok. Hah? Pak RT mau pindah profesi gitu jadi sutradara? Assalamualaikum. Mun, abang pulang nih, Mun. Mana itu orang? Mun, sini Mun. Wah, kayaknya perlu dipanggil pakai bahasanya dia sendiri ini. Awo, awo. Tuh kan keluar orangnya. Aduh, ada apaan sih bang? Saya lagi bikin kue nih. Ntar adonan kue ayah bantet kayak mukanya abang gimana? Bantet juga lo ngefans kan sama gue. Oh, iya, ayah ngefans. Habis muka abang mirip-mirip kayak SpongeBob. Makasih Patrick. Anak-anak mana? Hah? Ngapain mau ngumpulin anak-anak? Mau bacain, maksud ayah mau bagi-bagi warisan ya. Bagi-bagi warisan? Lo kate suami lo pengen dead apa? Kagak mau lo punya suami lagi kayak Irwansyah begini. Yaudah sekarang panggil anak-anak sana. Anak belum dipanggil, kurcacinya udah datang. Papi Irwansyah udah pulang. Anak-anak Irwansyah juga udah pulang tuh kan, bener kan? Dipanggil Papi Irwansyah. Ganteng nggak Babe lo? Ganteng dong, Be. Ganteng. Ini juga kayak Aca, Pan. Iya, acar timun. Yaudah ya. Daripada main celah-celahan terus, mendingan Babe bakal kasih kabar bahagia buat lo semua. Eng, eng, eng. Apaan nih, Be? Handycam, ya. Handycam buat apaan? Buat bikin bapau. Ya enggak lah, Mun. Ini buat bikin film. Abang mau jadi sutradara. Hah? Sutradara? Sutra lah ya. Emang Babe bisa jadi sutradara? Ya bisa lah. Gini-gini Babe punya bakat buat jadi sutradara, Neng. Sekarang tugas lo semua, lo bilangin ke semua warga buat ikutan casting besok. Kita bakal bikin casting besar-besaran. Waduh, casting? Hah, pasti si Sobri kagak tahu tuh casting. Apa itu beri casting? Ya, ayo tahu lah, Po. Casting itu yang begini, Pan. Casting, casting. 1, 2, 3. Casting. Casting, casting. Casting. Mau tahu yang benar? Mau. Cantik itu kayak Aye. Aye cantik, lo jelek. Cakep bener jawabannya. Hancur, Min, jawabannya, Min. Bagus, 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 bagus ya. Tapi Babe bakal kasih tahu arti yang lebih bagus. Arti casting itu pemilihan peran. Tahu kagak lo pemilihan peran? Oh, pemilihan peran. Iya. Kayak pilkada yang coblos-coblos ya. Mut, Mut, enak banget hidup lo. Cuma ngerayap ke sono, kemari. Nah, kalau lo ketemu teman-teman lo, lo salam-salaman deh tuh kayak lebaran tiap hari. Damai, peace kayak fansnya Slank. Nah, aye tinggal di rumah gedung begini, bagus. Masih aja ya rasanya kayak tinggal di gua hantu. Serem. Kayak main film horor kagak habis-habis. Majikan aye dikata manusia kelakuannya kayak ratu buaya. Assalamualaikum. Waduh, disebut bisa ngomong assalamualaikum. Waalaikumsalam, Mut. Bukan semut, anak capung. Ada tamu. Mau tumpang tanya. Boleh, tapi sebelum ente yang nanya, boleh nanya duluan kagak? Kayak Metro Mini aja main serobot. Mau nanya apaan? Tuh, kumis sampai ingus. Ini tanda lahir, puas. Iya, puas. Rumah Pak RT ini? Bukan, ini rumah tetangganya Pak RT, Om. Oh, kalau gitu saya salah ya. Iya, kagak salah sih, Om. Iya. Cuma kurang beruntung aja. Coba aja di lain kesempatan. Iya deh kalau gitu. Nyonya. Siapa tuh, Om? Tamunya. Oh, orang bukan? Bukan, anak kucing. Anak kucing kok bisa ngomong ya? Anak kucingnya kan kursus ngomong sama anak ontak. Kalau mau minta sumbangan bilang aja yang punya rumah aja kagak ada. Ya, siapa yang minta sumbangan sama jin tomang? Sini lo. Maksud lo apa? Gua kayak jin tomang gitu, ah? Bilang. Tahu, Om. Sekate-kate ngomongnya dibilang jin tomang majikan ae. Sembarangan, keponakannya suster ngesot dia. Uun, Iya nya. mau dikurung di kandang buaya lagi lo ya? Hah? Kagaknya cuma bercandanya. Udah deh. Daripada nanti pertumpahan darah, deh lebih baik kasih tahu dulu rumah Pak RT yang mana sih? Situ ngapain nanya-nanya rumah Pak RT? Mau ngadu ya? Iya, dia mau ngadu, Mil. Emang dia mau bilang ketahuan lo, mau bilang kita sadis, kagak punya perasaan, kagak berperi kemanusiaan, iya kan? Ayo, gitu kan emang? Bener kan? Enggak. Terus? Orang saya mau ngajarin Pak Karli jadi sutradara kok. Pak RT mau pindah profesi gitu jadi sutradara? Iya, kayaknya udah bosen ngeladenin warga yang kayak begini. Si, bilangin ya, ame Bang Karli, kalau ntar butuh pemain, Iya, ajak ayah aja. Gini-gini pan, waktu TK juara lomba acting. Aktingnya bareng Bu Daniel. Oh, kagak, ini beneran. Sini lu, sini, gue kasih tahu nih. Nih, untuk gue ngeliat muka lu pengen batuk. Gini aja ya, mending kita anterin aja. Bener-bener. Ntar situ nyasar. Nyasar apa gimana? Timbang jalan ke depan doang. No, Om, rumahnya di depan, no, no. Yuk kita anterin yuk. Siapa tahu begitu Bang Karli ngeliat kita dia terinspirasi gitu lah. Bener. Iya, bener. Terinspirasi bikin film Naga Monar jadi hantu. Udah, yuk. Iya, Ayo iya. kita anterin. Iya. Itu orang kalau ada maunya pegang. Bang Jujun, panggilin aja orangnya atuh ya. Sekarang. Iya, sekarang. Iya deh. Mila Kamelia. Weh, kayak pintu neraka dah. Good morning Bang Jajan. Good morning Bang Karli. Ayo udah siap casting nih ya. Iya, siap Ayo akan mempertaruhkan jiwa dan raga Aye untuk memainkan peran ini. Huh, merdeka. Oh, ntar aja puisinya ya. Sekarang Pok perkenalin nama Pok dulu, oke? Ya ampun, pakai kenalan segala. Tetangga juga. Ah. Ingat apa ya Bang Jujun? Prosedur. Iya, prosedur. Prosedur. Harus oke? tahu. Ya, Nah, yaudah, sekarang yaudah. kita mulai perkenalan Pok dulu ya. Yaudah. Oke. 3, 2, 1, action. Ya. Hai, nama Aye Mila Carmelia binti Haji Abdullah Sueb. Tempat tanggal lahir Pok? Aye lahir di Swiss tepat pada bulan purnama bersinar di angkasa luas. Ribet bener. Pantas aja muka empok kayak bulan purnama. Jangan. Iya. Ya udah, alamat Empok sekarang di mana? Ya elah alamat. Ono Kampung Bojong Kenyot nomor 13 depan rumah Pak RT. Aye kenal baik sama Pak RT. Malah saking kenalnya, Aye suka main cubit-cubitan. Ya udah ya, daripada tambah panjang nanti yang enggak-enggak. Sekarang mendingan Empok langsung acting aja ya kan Bang Jojon ya? Iya, acting, ya, bener. acting. Acting. Ini apa? Beribet nih Bang Jojon. Ya dia yang liwatnya begitu. Ini apa nih? Ya acting apa aja? Bisa nyampe. Bisa nyampe. Acting ini aja marah-marah sama si Uun ya, pembantu Aye. Ya? Boleh, tuh, boleh ya. Boleh. Bentar. Yang jadi Uunnya siapa? Yang ada mana tahu. Ya Bang Jojon aja. Ya, begitu. Iya, Bang Jojon. Ya kan? Nggak apa-apa, udah nyantai Kan aja. laki-laki. Kagak, udah suntik rabies. Nyantai aja Bang Jojon, udah suntik rabies. Laki-laki bisa jadi Aan nantinya. Tuh, ya kan? Nah, Ya kan? sekarang Bang Jojon Iya. pura-puranya takut sama dia nih. Iya. Ya nggak disuruh juga udah takut. Ya udah takut-takut ya. Iya, ayo mulai ya. Ayo mulai ya sekarang ya. Belum ya, Belum, Pemanasan, ya. pemanasan, Nah, pemanasan. Sutradara belum ngomong ya. Iya. 3, 2, 1, action. Uun, Iya nya. lu kerja lama banget sih. Jalan tol belum lu aspal ya. Terus tambang batu bara belum lu gali. Apa aja kerja lo? Ah, lelet banget sih lu. Jawab. Iya, ayah lagi sibuk. Sibuk ngapain lu ngeluarin buaya sama bersihin sumur yang lama banget. Ayo ekspresinya terus. Aduh Bang Jojon, terus takut. Ayo. Nya, ayah mau ke warung dulu deh. Lu ngapain pakai ke warung, ah? Gua nggak nyuruh lu ke warung, ngapain? Udah ayo terus. Ayo mau beli tambang. Buat apaan? Buat ngegantung nyonya. Udah cut ya. Udah, cukup, cukup. Gue gantung beneran. Ye, jangan ye. Sip, cukup. Kagak diperpanjang kontrak ntar kalau digantung. Oh iya. Lama bang. Lama banget sih. Udah selesai belum? Udah kelar belum castingnya? Nggak sabar nih, nggak sabar. Mau di center no. Lah ini aja di kagak tamat-tamat. Belum kelar. Tuh Ya kan. udah tamatin aja, tutup aja bukunya, lembaran baru lagi. Ya gimana? Yaudah Bang Jojon ngomong kek apa kek? Ini ngomong apaan? Ih ngomong apa kek asal jangan ngomong jorok gitu. Yaudah, aduh, ayo capek nih ngadepin mereka berdua. Gini deh, ada botol nggak di dapur? Lah botol lagi buat apaan? Ya, kalau ada botol, nah kita masukin botol aja dia aman. Amanin kali gue. Iya. Hitung dulu coba. Heeh. Cukupan buat beli es kenyot sama pabrik-pabriknya. Makasih. Sampai jumpa di lokasi syuting. Dah, iya dah. heeh. Deket rumah aja tuh. Nah, ini di mana? Pokoknya ntar udah tahu deh, ya kan? Iya. Pokoknya kalau emang nggak tahu ya, berangkatnya bareng aja sama Bang Karlin. Dah, iya bisa bisa. Boleh, Nih, boleh. Kameranya udah ya bang. Percaya, Iya, percaya, iya, percaya. iya. Permisi ya. Iya, makasih Bang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bahasa Inggris apa ya? See you tomorrow. See you tomorrow. Iya, pan besok pan. Iya. Bayangin ya, kita jadi artis. Ih, ini juga kagak sabar ya. Akhirnya bisa ngeliat juga mukanya di TV. Pokoknya ntar bakalan kirim-kirim surat sampai mantan-mantan pacarnya biar pada nonton. Iya, sekarang kita ngebayangin ya. Kita menghayal, kita lagi dikejar-kejar fans ya. Iya. Gedebak-gedebuk gitu ya gue pikirnya. Stop, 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 stop. Hah, ada Un. Coba uji Un, coba sama dia deh. sekarang gini Un, lo acting jadi fans berat kita ya, ya jadi fans berat aja deh Un, terutama deh ya. Yuk, Iya. action, action, bisa apa lo? Bisa. Action, action. Pomila, Pomila. Pomila, tarik, tarik, tarik. Siapa yang bilang ayah mau minta tanda tangan? Hah? Situ punya utang sama ayah belum dibayar. Kalau kagak bayar awas ya. Hah, awas ya, awas. Kejar sampai abang semut ya. Nyonya, ancang lo, ancang, kebalik On, Ulang. ancang lo, ancang, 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 bagus. Iya coba sekarang begini aja deh. Pura-puranya Uun jadi wartawan yang gosipin ayah. Ayo coba di sini. Nah, coba. Bisa, bisanya. Ayo coba. Mic-nya apaan ya? Nah, ini betul. Coba. Bagaimana hubungan Anda dengan Tukul Arwana? Saya dengar Anda berdua mau operasi tukar bibir. Lancang. Assalamualaikum. Salah lagi kan? Waalaikumsalam. Maaf ayah nyelonong, Po. Oma, Iya. ayah cuma pengen nanya. Tadi Bang Jojon kesini. Iya, baru aja pergi. Emang apa? Terus dia bawa kamera gitu. Iya, buat besok syuting. Iya. Atuh, gawat. Baru ditinggal sebentar aja ke kamar mandi dia udah ngilang bawa kamera. Duh. Bukannya Bang Jojon itu guru sutradara situ? Kok jadi kagak percaya gitu sih? Oma, ayah aja baru kenal 2 hari sama dia. Itu pun di tempat penjualan kamera. Katanya dia bisa bikin film, makanya ayah undang buat bikin film. Rumahnya aja ayah kagak tahu di mana. Aduh.